dewch yn y job. Dewch i newid y ffordd. Dwi'n meddwl, dewch i deimlo dychryn a gofn o gwarth ac euogrwydd. Dewch i gerdded lawr y ffordd. Hwyristaidd gadewch i ni at gyfnewid status quo. Coda Francis Rossi'n ddwfn yn y twll. Marrig pafyd wedi hyn ddiflan i ond yn nôl yn 2023. Roedd yn hawdd i adael eraill i wneud penderfyniadau anodd a bod yr ymroddiad yn aros yr un peth felly ar achos reiddiol mae'r gôl wedi newid maen nhw wedi symud y Pyst maen nhw wedi symud y Pyst maen nhw wedi symud y Pyst, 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 maen nhw wedi symud, maen nhw wedi symud y Pyst, maen nhw wedi symud, maen nhw wedi symud y Pyst, maen nhw wedi symud, maen nhw wedi symud. Wedi symud. Maen nhw'n symud y Pyst. Mae'r toriadau byr yn mynyddol ar atgofion hawsa yn llenwi'r bylchau ond dwi ddim yn cael dweud hynny'n hygymelaethu. Dwi ddim yn cael dweud hwnna'n hygymelaethu. Mae gen i ddau ddewis yr un hawdd a'r un anodd iawn. Neu dwi'n llusgo trwy'r llaid. Dwi'n llusgo fy hun heb ddim traed. Mae pawb yn dymuno y bywyd sy'n haws. Mae'r ser a'r celebrities yn fatgoffa a'r doctors hefyd. A'r gwyddonwyr hefyd helpwch fi i drosglwyddo neges. Ond ble mae fy mam a dad? Ni yw plant. Beth yw fy ngwobr? Beth yw fy nghosb? Rwy'n eilyn addoli y bobl hyfryd hynny a dwi'n clapio am 8 o'r gloch. Dwi'n clapio am 8 o'r gloch. Dwi'n gwybod pam. Dwi'n gwybod pam gan fod pawb arall yn gwneud. Gan fod i nawr yn amser rhyfel. Mae'n ystyr a ffwrpas a chysylltiad ag eraill. Mae'n abetiau a setiau o dri. Oeriau i fod
atgoffa dwi lo. Dŵr gofod ac mae'r lliwiau'n bleserus gan llachar. Fel drip feed mae fel cylch diaflig mae fy meddwl yn oer mae fy meddwl yn oer mae fy meddwl wedi rewi helpwch fi helpwch fi i'ch cynhesu nôl â ni o 2023 at Ebrill 2 blynedd yn ôl. Be wnaethon nhw i ni? Be wnaethon nhw i ni? Edrychwch a gael randewch arna fi a dwi am ddiolch i Christian Buckland am roi'r goalposts nôl yn ei lle. Maen nhw nôl yn ei lle. Da iawn Mr Buckland. Sorry Dr Buckland. Doctor psychiatryddol yn cynghori ar y sgrin. Gael arfogi yn ei wirionedd. Be newn ni felly ymddiried a dilyn Duw ac ymddiried yn ei allu, ond mae rhaid i ni weithredu i wrthwynebu y drigioni. Ydych chi'n fy nghlywed i? Ydych chi'n fy nghlywed i?